ပြန်လုံးမင်္ဂလာပါကျွန်တော်ဒီနေ့ commentator အနေနဲ့တိဆက်ပေးချင်တဲ့လက်ဝဲပွဲကောင်းလေးတစ်ပွဲကတော့အဲဆွန်လွင်ဦးနဲ့ Petran ဆိုတဲ့မူထန်းသမားတို့ရဲ့တွေ့ဆုံမွေးနေ့ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီပွဲကတကယ်ကိုကြိတ်နေရှိတဲ့ပွဲကောင်းလေးတစ်ပွဲပါဆိုတော့ဒီပွဲလေးကိုကျွန်တော်တို့ချီးကျူးခံစားနိုင်အောင်နော်ကဲအဲ round 1ပါနော်ပထမစီစပါပြီဆွန်လွင်ဦးကအနီတောင်းမှဖြစ်ပြီးတော့ Petran ကပြတောင်းမှဖြစ်ပါတယ်ပထမစီစနဲ့ဆိုရသူထုံးတဲ့တိုင်းပဲပထမချိန်မှာဆိုရင်တော့ပထမချိန်မှာဆိုရင်တော့တိတ်ပြီးတော့ဖိရပေးပြီးတော့ဆော့တော့ဘောနော်တမဲကိုပြကျွေးထားတဲ့ပုံမျိုးပေါ့ဘူဆိုင်တမားတွေရတယ်နည်းကောင်းတာဆော့တဲ့ဒီများတော့ဘူဆိုင်တမားတွေကဖိုက်တာဆော့ဆိုတော့တန်ကြောက်ပဲတူပဲနော်ဝန်ချမရှိမှာဆိုတော့ပရိုတန်ကြောက်ပဲဘောဖိုက်တာဆိုနာခံမျိုးဆွလုံးလို့ဆွလုံးလို့ပုံစံမျိုးမာတော့တော်မှာဒီကောင်ကထားကြရင်ခုကောင်နိုင်မယ်ပရိုတန်ဘာလဲရှိလုံးတိုင်းနဲ့ရှိလုံးတိုင်းမျက်နှာယူပေးတာပြီးထိုးတာပုံဖူးတမရှိလုံးနဲ့တော်မှာတယ်ကြည့်လုံအောင်ခေါ်အောင်နိုင်ဘုရားချေတော့နည်းနည်းပွေအိမဲ့ပုံစံမျိုးနော်ဆွနုံကဆွနုံထုံးနေတယ်သူတို့ cross တွေဆွဲတော့ကောင်းတယ်နော်ဘူဆိုင်တော့လည်းချက်တွေထောက်တယ်နော်ချက်ထောက်တယ်နင်းရှင်နဲ့တိုက်နော ਉਸਾਂ ਨਾਲ ਰੱਖੂ ਲਈ ਠੋਏ ਨਾ ਠੀ ਨਾ ਸੋਯੂ ਲੇਚੇਂ ਪਾਈ ਮਾ ਰੋ ਕੌਂਡਾਈ ਤੱਕ ਕੋ ਕੌਂਡਾਈ ਤੱਕ ਪਾਰੇ ਮਾ ਲੋ ਵਿਦ ਮਾਰੀ ਮੁਠਾਂ ਮਾਰੀ ਤੇ ਵੀ ਮਸ਼ੀਨ ਆ ਜਾ ਨਾ ਤੁਲੂੰ ਰਹਾ ਉਹ ਅਪਾ ਕਾ ਠੋਏ ਠੀ ਅਪਾ ਕਾ ਲਈ ਕੌਂ ਨਾ ਸੋਯੇ ਅਪਾ ਕਾ ਲਈ ဆွလုံးဦးလိုအပကတ်ထိုးတက်တဲ့လက်ဝဲသမားမျိုးတော့နှစ်ယောက်တော့ပဲတွေ့ပြီနော်ဆွလုံးဦးနဲ့ဝမ်ချိုင်းနဲ့လူချင်းလူချင်းကတ်နေတဲ့အချိန်မှာတော့အပကတ်တွေထွက်နော်ပြမချီကိုပြီးသွားရင်နော်ပြမချီတော့နည်းနည်းအေးရနော်ဆွလုံးအကိုတတိယအောင်ဝမ်ချိုင်းဆိုရင်ဆွလုံးကိုတိုက်မယ်နော်လူချင်းကတ်နေတဲ့အချိန်မှာအပကတ်တွေထိုးတယ်တရောင်နေနော်တရောင်တော့1000တော့နော်ဝင်ချင်ပူစုံတယ်ဒီဝင်ချင်ဖာကောင်းနေဆိုသူတို့လူကောင်းကြီးတယ်လို့ဝိသမားတွေရဲ့ခြေကန်ချက်ကိုရအောင်ဖမ်းတယ်ခြေကန်ချက်ကိုရအောင်ဖမ်းပြီးတော့ဘက်ကူလက်ဖူးတွေပူသွားတယ်ခု round 2 2တက်ရှိရပြီနော်သူကြီးရှိဆိုတော့ဆိုလင်ကသူထိုးတဲ့အတိုင်းပဲဖိရပြီးရဆက်ဆက်ထိုးတော့မှာသူကြီးရှိတို့တက်တက်ရှိမှာတော့ဆိုလင်ရဲ့ဖိရပြီးတဲ့အကြမ်းဆုံးမှာနော်အဲ့ဒီချီကိုကျော်နိုင်ကျော်နိုင်ကျော်နိုင်တော့အလေးထုတ်ကနေမှုများနော်ဟုတ်အပကတ်ရထိုးရနော်မူထိုင်းသမားဆိုလင် 1 2 2လုံးဒုက္ခကတဲ့ဆိုလင်ဟုတ်တယ်ဘူးရရနော်ဘူထန်းသမားသူလူချက်စဖျားပေးနေနော်အပောက်ကလေးကောင်းနေချီရနော်ဆိုယူဘူထန်းသမားရဲ့
对，该干啥时候要，让这样出点呢？高呢，苏林的富人，把该出的收益。那不理解的，有谁的吗？所以进来了，所以 A 股里搞的黑，我在弄 A 股里，所以有听哪的呢？我 cross 是 cross 啊，把该我听的所以，这里。apa ke chat out ye wanu to lo ni tu je chi ma sui tro thi na ne twe no mu tan na ma apa ke chat thi chi chat thi thi a o ra han ni e bu ti mu tan wa le ti na tro ko no so ye por shor be thu ne no mu tan ma ke klin chi ma a bya nya yi con nó tại suy số lượng con nó tại nó thật vậy đi số lượng不是，我把个的出来，那么才能玩的。不能光那带，把个的出来，光那带的。对，出这小的给我，这点没有。我回收的出来，收零。我才能玩加了，没有，这边呢。对，出这小的比收多没有。出这小的给我，这点没有。收一点钱，没有。对，然后看了那边，高那一，他包开了呢，六 K 的，哦 T 的，他包开了，他收一亩了呢，我那户，收那个赔外，收那个公民性的那块呢，他户比较，他包开出的，我收了 T， 哦 T 的。Right hand, you know. Okay. Cross. Who right hand? Who suddenly went up at the corner, you know? You didn't boom out. Back at 2 hours. Go round 3, take a chance, you know, baby. Sulung kau nanti deh, kau risau, kamu tahu. Oh, hai kiri, coba kau no, cikang jadi. Sulung rai, oh, mati lagi, oh, tiri, suri, oh, tiri, oh, macam mana tujuh risau no, eh, boleh risau. Kau no, macam mana lepas ni jatuh kau no, tu ya no. So you can see it, right? So you can see it, right? You can see it, right? What I'm seeing, right? Don't want... What I'm talking about, right? Oh, every day, you can see every day. So nung siapa nak tujuh lagi no? Mungkin anda nampak sahaja no, so nung tujuh lagi, tiada utro kau lagi no, tuh. Lepas tu dah jadi nung tujuh lagi no. Polis tujuh lagi so nung.
chả là một trăm năm mươi chả lại nó tận luôn. Số lượng áp bao cái chủ đề khỏi rồi xuôi chủ đề tay đây một trăm năm tận luôn cháu trâu nó cháu bao nó một trăm năm. Apa kerja curi? Apa kerja curi sih mau bilang? Okay, lawa lawa tu kerja cuci juga nak sulung nak alau kue ni ano? Rasa pi nak kami lo nak kami lo lawa ni ayam tu dah. Oh, tu kerja kerja kau nak sulung tu sulung ada tiga lagi power drop je ni ano? Ada tiga sulung. Cuma mana sulung ni? Tua ni ano? Cepat ano? Sulung ada tiga tiga. Eh, mungkin mana nak tahu ni, nampak apa? Nampak sulung, so itu aku, tu aku kau ni, dia buat apa? Dia kecil buat apa? Hello, nampui, nampui hati kau ni apa? Tu aku lulu, nampak apa? Nampak tahu kau ni, nak kau ni, mungkin mana cerita dia siapa? Tu aku. Jasa ini nanti jadi, nanti awak mulu. Kalau tuh, apa kerja tiri, tuh fan ni, no, tuh full di tiri, no, suruh tujuh ni deh, eh, kau rasa lu jadi ni, no. Apa kerja curi esok dia susun polis curi curi polis curi apa kerja korang tanya, kita jadi siap juga, no, teacher tu keu, lama, si tempat mana cia, no, soile teroti ni, no, di muthain mana teroti, di ni korang tanya, di ni teror korang, wujud, wujud ni berapa, no, mana di korang wujud lara korang keu, wujud lara mama. Jadi nasi uyi gua tu leh tiga, tiga orang. Kaya nak ni orang. Hujan tu leh puyau ni orang. Sunung tu leh puyau ni orang. Apa kali? Orang jual juga tu orang. Apa kali? Orang nasi sunung ni apa kali le? Bu rampok seluruh sih jauh silo lagi, no? Tiba rasulnya, dek ni mata di semau, tiada lepoi no. Kalau kita kuai ni ano, lama, lama namso. Apa kali kau na ini, kerja dah bina sih no, pelan pawa biar mudi. So nung terus pi abis ni no. Oh, hari kerja cakap saya, curang kami tu neno, curang kami tu buat cakap kami siu no, dan dia tiri bini. Soalan kau nanti aje, musa itu mana apa kerja tu neno, musa itu mana terot, terot cakap ni neno. Soalan u. Polis suruh suruh apa kerja? Tiada apa kerja? Apa kerja tiada suling apa kerja? Tasha uti ano right hand cross cross suruh tiada. Mungkin ada reach tree reach to tiny no. Mungkin ada terucap lagi no. Suling rasa pi apa pun macam. Makan aino dulu le. Apa kerja? Kau ni kau ni tiada apa kerja? Polis suruh. Right hand. Apa ke? Counter head back. Mungkin ni macam terawal ni, cakap mana lili dia no? Terawal
知道那那下次有没有加点肉？我冒昧给 ，OK 吧？聊，专门是提木材的嘛？今年多高了呢？多高了？他们所有都，特地要把农忙没些难没些难路了。所以我特地要这个李兆国了，会，那不还得过一年了？多少农收？找过来了，那不啊？吃都不得注意了，吃都不得就要把它弄了。阿爸讲的讲，那说明阿爸讲的，哦，听的，这个是，说明我了，说明我了，这我他妈的吓人，他妈的，我联系一下。阿爸的出来，说明。比如说呢那天我不敢能听我高了的话可以我以为我比如说出段了我大概不冒了用车那么看来大概我能不会不比如说出了的那种包括别人身上的三句了地不要了就能人家洗澡了所以这个东南亚是属于太母太的嘛毕竟不光了这种运动没有嘛毕竟着力高的那么毕竟高的时候一些怪异的嘛那么高的那么特地的嘛到苏联不如我们现在我们还够特地的就是苏联不如我们现在那边那时候特地你们对于苏联第二个国力不如特地不光了苏联我那也是的吧苏联这边说那种就是什么呢苦路都会不会高的我们现在不买这些比较低的那些就全年度的，这些算的都比较高了，那就是这样。